Byagurutse ufise Bibiliya yawe uyegereza impande yawe. Ndashaka dusome ijambo ry'Imana mu Bami ba Mbere, igice ca gatatu, kuva ku murongo wa 16 gushika ku murongo wa 27. Ndasaba Prophète Miracle amfashe. Haleluya, haleluya. Igitabo c'Abami ba Mbere, igice ca gatatu, guhera ku murongo wa 16, havuga ngo: Salomo acira urubanza abagore babiri. Bukeye ba maraya babiri baza ku mwami, bahagarara imbere yiwe. Umwe muri bo aravuga ati: Urazirikanye mugenzi, jewe n'uyu mugore tubana mu nzu imwe. Bukeye mvyara umwana turi kumwe mu nzu. Maze iminsi 3 mvyaye, uyu mugore nawe aravyara, kandi twari twenyene, ata muntu wundi yari kumwe natwe mu nzu atari twebwe twempi gusa. Hanyuma umwana w'uyu mugore ahenga mu ijoro arapfa. Nyina yaramuryamyeko, nawe aca avyuka mu gicugu, ankura umwana iruhande nsinziriye, jewe umusavyi wawe, amuryamika mu gikiriza ciwe. Wa wundi yapfuye amuryamika mu gikiriza canje, ngo mvyuke konsa umwana. Bugira buce sanga yapfuye. Ariko bukeye ndamwitegereje, sanga siwe wiwanje navyaye. Uwundi mugore aramwishura ati: Namba ukomeye niwe wanje, nawe uwapfuye ni gwawe. Uno nawe ati: Eka namba, uwapfuye niwe mwana wawe, uwugikomeye niwe wiwanje. Uko niko baburaniye imbere y'umwami. Nuko umwami aravuga ati: Mbega kumwe avuga ati: Uwukomeye niwe wiwanje, ngo nawe uwapfuye ni uw'iwawe, uwundi akavuga ati: Namba uwapfuye niwe wiwawe, uwugikomeye niwe wiwanje. Umwami arongera aravuga ati: Nimunzanire inkota. Bayizana imbere y'umwami. Maze umwami aravuga ati: Uwo umwana akomeye nimumucemo, uwo mwana akomeye nimumucemo kubiri, igihimba kimwe mu gihe umwe, ikindi mu gihe uwundi. Nuko wa mugore, nyina w'umwana akomeye, kuko mu mutima yari afise ikibabagwa c'umwana wiwe, abarira umwami ati: We mugenzi, uyo mwana akomeye pfuma umumuha, ntumwice na gatoya. Ariko wa wundi ati: Nimumucemo kubiri, tumubure twembi. Maze umwami araheza avuga ati: Uwo mwana akomeye ntimumwice, uwo mwana akomeye ntimumwice na gatoyi, mumuhe urya, kuko ari we nyina. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umbwirire umuntu ari buryo bwawe, umubwire ati: Ntiwemere ko bica ibyawe uri kuraraba. Ntiwemere ko bica ibyawe. Ubwire n'uri bubafu bwawe ati: Ntiwemere ko wica ibyawe uri kuraraba. Sinemera ko bica ibyanje ndiko ndaraba. Ubwire n'uri inyuma yawe, umubwire ati: Bica iby'abandi, ariko iby'iwanjye ndabyanse. Iwanje ndavyanse. Ntiwemere ko ingoro y'Imana iba imisaka uri kuraraba, ntubyemere. Amen. Ntiwemere ko ibyawe bipfa uri kuraraba. Amen. Uti: Sindabyemera. Nimba ubyizeye umbwire amen. Amen. Haleluya. Amen. Dufashe Bibiliya zacu. Mfite ijambo rivuga ngo ibyiza twanyazwe uyu mugoroba turabigarurirwa. Amen. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Amen. Bibiliya itubwiye abagore babiri. Abagore babiri, igihe kimwe cyarageze, aba bagore ukwezi kumwe cyangwa indwi imwe batwarira inda rimwe. Bamaze gutwarira inda rimwe, haheze amezi 9, umugore wa mbere aravyara. Ngo haheze iminsi 3, n'uwa kabiri aravyara. Ngo hama haheze iminsi, ba bagore bararyama. Bamaze kuryama, umwe ngo aryama nabi, asanga aryamye ku mwana wiwe, hama umwana wiwe arapfa. Amaze gupfa, afata wa mwana yapfuye, agenda amuryamika mu gikiriza cya mugenzi we. Hama wa mwana ari muzima nawe aramutora, amugira umwana wiwe. Haleluya. Amen. Kimwe mu bintu nabonye umumama acunga cyane, nubwo umumama yoba aryama nabi, ikintu cya mbere acunga, acunga umwana wiwe. Ariko uyu mugore sinzi ibintu byamufashe, bimaze kumufata aryama ku mwana wiwe, amaze. Aramuryama ko arapfa. Ngo mama w'umwana muzima amaze kwikangura mu gitondo, ngo abyutse kugira ngo yose umwana, aramwitegereza, ngo asanga umwana yapfuye. Amaze gusanga yapfuye, ikintu kinezera, uyu mumama ntiyigeze avuza induru, uyu mumama ntiyigeze arira. Hama ngo mu gitondo afata wa mwana, ngo aramwitegereza neza, arasubira aramuraba. Ngo amaze kumwitegereza neza, aravuga ngo: "Uyu mwana yapfuye ntabwo ari umwana wanje, uyu mwana yapfuye, uyu si uw'iwanje." Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Nagira mbwira umuntu ari hano muri kino uyu mugoroba: raba ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe niwasanga ubunezererewe, azoba ari ubuzima bwawe, ariko niwasanga utabunezererewe, uyu mugoroba ibyawe byanyazwe bigaruke. Amen. Amagara meza yo bagaruke. Amen. Akazi kawe kagaruke. Amen. Haleluya! Erega Satani yarahinduye ubuzima bwawe, yaguteje indwara, yaguteje ibibazo, ariko uyu mugoroba uhakana ubwo buzima, uhakana ubwo buzima. Amen. Uvuga ati: "Ubuzima bwanjye bw'ukuri buragaruka, ubuzima bwanjye bw'umunezero buragaruka." Amen. Erega Satani yaraguhinduriye umugabo, yaraguhinduriye umugabo. Kera yakwita chéri, kera atashe ku mugoroba yataha ariko aratwenga, ariko uno munsi ataha yahinduye isura, yarahinduye ubuzima bw'umugabo wawe. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Umugabo wawe ukuri ntagaruke uyu mugoroba, umugore w'ukuri wowe ntagaruke, abana bawe nibagaruke, ibyawe byanyazwe uyu mugoroba nibigaruke mu izina rya Yesu. Amen. Akazi kawe barakishe, akazi kawe barakishe, ariko akazi kawe nikagaruke, akazi kawe nikagaruke. Amen, abana amen. bawe Satani yarabahinduye, abateza urumogi, abateza ibitandukanye, urugo rwawe yaragwishe, ariko uyu mugoroba ngo ufite inkuru nziza ivuga ngo ibyawe byanyazwe biragaruka uyu mugoroba. Amen. Biragaruka uyu mugoroba. Amen. Uyu ni umugoroba w'ubuvugishwa. Amen. Uyu ni umugoroba wo guhimbaza mu buryo bw'ubuvugishwa. Niyo mpamvu ibyawe byose byanyazwe bigaruke mu izina rya Yesu. Amen. Bigaruke mu izina rya Yesu. Amen. Amagara yawe Satani yarayahinduye, ibyawe yarabihinduye, aguha ubuzima bwo kurwara, aguha ubuzima bwo kumererwa nabi, ariko uyu mugoroba ngo Data yemeye, ntawe avuga ngo ya Amen. ibyawe biragaruka mu izina rya Yesu. Amen. Ngo Amen. uyu mumama, nyina w'umwana w'ukuri, haleluya, aca arabwira wa mumama ati: "Tugende ku mwami." Ngo baca baragenda ku mwami. Bashyitse ku mwami, umumama nyine umwana muzima arabwira umwami ngo: "Jewe n'uyu mugore tubana mu nzu turi babiri, kandi rero ngo jewe naryamye ndasinzira, nawe araryama, aryama nawe, aryama ku mwana wiwe arapfa." Umwana wiwe amaze gupfa, afata umwana yapfuye amuzana mu kiza canje, umwana muzima w'iwanje aramutwara mugira wiwe. Wa wundi nawe nyina w'umwana yapfuye nawe afata ijambo. Amaze gufata ijambo aravuga ngo: "Oyaye mwami, umwana muzima niwe wanje, ariko uwapfuye Amen. niwe gwiwe." Amen. Wa mumama arenza induru. Murabizi, muri ino si umuntu ari mu manyanga niwe arenza induru, uwo uri mu kuri nawe avuga buke bukatuje, avuga buke bukatuje. Nicyo gituma n'abana, iyo wasanze umwana yononye ibintu, ukabaza ngo: "Ninde yakoze mu nkono?" Umwana yakoze mu nkono niwe atangura kuvuga ngo: "Aha mugira mumbeshere, uzi ko mwamenyeye kumbeshera, aha mugira muvuge ko ari jewe." Yo wa mumama arenza induru. Amaze kurenza induru, umwami aravuga ngo: "Mbega umwe ko avuga ngo ni uwanje, uyundi nawe ngo ni uwanje, none ni by'ukuri umwana ni uwande?" Umwami biramuzazanira. Bimaze kumuzazanira, aravuga ati: "Yemwe protocole, munzanire inkota." Amen. Munzanire inkota. Amen. Inyishu ya bano bantu Amen. ni mupanga, ni inkota. Bibiliya ivuga ngo, Pawulo avuga ngo: "Mwabira ijambo ry'Imana kuko ari inkota." Salomo aba yitije ijambo ry'Imana nk'inkota. Inkota. Mu yandi majambo yaravuze ati: "Munzanire ijambo, niryo rishobora gutunganya bino bintu by'aba bamama." Haleluya! Amen. Nagira ndakubwire ngo ibintu byananiye ubwenge bwawe, uyu mugoroba ijambo ry'Imana ribikate. Amen. Uyu mugoroba ibyananiye abaganga, ijambo ry'Imana ribikate. Amen. Ijambo ry'Imana ni nyundo, reka rimenagura ibyananiranye. Ijambo ry'Imana n'umuriro, riratongora, riratongora. Amen. Umwami aravuga ngo: "Munzanire inkota." Amen. Aravuga ngo: "Munzanire inkota." Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Ngo bamaze kuzana inkota, nyina w'umwana aravuga ati: "Mwami, mwami, ndakwinginze, uyu mwana ari muzima ntimumwice. Basi fuma mumumuha, nzoze ndamubona. Basi ajya ku ishuri, azokure ndamubona. Sinemeye kubona ibyanduhishije biriko birapfa, sinemeye kubona Amen. oh, ibyo naruhiye biriko birononekara. Amen. Uyu mwana ari muzima, nimumusubize." Amen. Nimumumuhe, nimumumuhe. Siniteguye kubona ivyanje biriko birononekara, siniteguye kubona ivyanje biriko birapfa ndiko ndaraba. Uyu mumama aravuga ngo: "Basi fuma mumumuha." Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Niwemere ibyawe ko bipfa uriko uraraba, niwemere ko abarozi bonona ibyawe uriko uraraba. Ubuzima bwabo, hari abantu ubuzima bwabo bwononekaye, barashaka ko n'ubwacu bwononekara. Umwami aravuga ati: "Nawe wivuga kweki?" Wa mugore aravuga ngo: "Mwami, urwo rubanza uciye negukore. Uyu mwana ari muzima, nimukatemo kabiri, igihimba kimwe mukimuhe, hama igisigaye mukimpereze, tumubure twese, tumubure twese." Umwami aramwitegereza, amaze kumwitegereza aravuga ati: "Weye, weye, weye!" Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Aravuga ati: "Wewe, wewe, wewe, ibyawe byarapfuye, none ushaka ko n'ibyiwe bipfa." Hari abantu ibyabo byapfuye, ingo zabo zarapfuye, urudandazwa rwabo rwarapfuye, bizinesi zabo zarapfuye, barashaka ko n'ibyawe bipfa, ariko ibyacu ntibizopfa. Amen. Ibyacu ntibizopfa. Amen. Ibyacu ntibizopfa. Amen. Uyu mugoroba nagutangarije, Amen. umuntu afise ibyawe, umwami amubuza amahoro, umwami data amubuza amahoro. Umuntu agufitiye ideni, umuntu agufitiye akazi kawe, ibyawe, iri joro ama Imana imubuza amahoro, Imana imubuza amahoro. Ntiwongere gutinya abarozi, ntiwongere gutinya abapfumu. Tinya Imana, wubaha abo yaremye, ntacyo uzoba. Bazokurogera muri iyi nzira, Imana igucisha mu yindi nzira. Bazokugarura umuryango, Imana yugurura uwundi muryango. Ibyawe ntibizopfa, Imana igufitiye izindi nzira. Amen. Imana yagufitiye izindi nzira. Amen. Imana igufitiye undi mugambi. Amen. Haleluya! Amen. Barishe mariage yawe, nta kibazo. Mariage ya mbere barayishe, hariho izindi nzira, hariho iyindi surprise Imana igufitiye. Amen. Akazi kawe barakishe, hariho iyindi surprise Imana igufitiye. Zirahari, kuko imigambi Imana igufitiye ni iy'amahoro, ntabwo ari iy'ibyago. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Abashaka kwica ibyawe, abashaka konona ibyawe, abanzibiye visa yawe, abugaye visa yawe, uyu mugoroba Imana ibabuze amahoro. Ibyawe by'agaciro bigaruke, ibyawe by'agaciro bigaruke, bigaruke mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Hari abantu badashaka gutera imbere, hari abarozi badashaka ko utera imbere, ariko ndagutangarije uyu mugoroba, bamwe batashaka gutera imbere, reka muze muhure, muhurire ku mupaka, murire kuri frontière. Uri kuragongesha uvuye muri Canada, nawe avuye muri Congo, reka muhure. Amen. Uvuye muri France, nawe avuye muri Tanzania, kuko ibyawe. Uhoraho arabigaruye mu izina rya Yesu. Amen. Arabigaruye mu izina rya Yesu. Amen. Hari abantu badashaka kugira mariage, hari abantu badashaka kugira mariage. Reka muze muhure wambaye impeta, reka muze Hallelujah. muhure, reka muze muhure. Amen. Reka muze muhure. Amen. Hari abadashaka ko wibaruka, reka Amen. muze muhure uri kurosa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umwami aravuga ngo uyu mumama ashaka ko uyu mumama umwana wiwe tumucamo kabiri. Uyu mumama ni umurozi, uyu mumama ni umurozi, uyu mumama ni umwicanyi, uyu mumama ni umwicanyi. Umwami aca aravuga ngo uyu mwana ari muzima, nimumuhereze ujya kuko ari we mama wiwe. Haleluya. Umwami aba aramugaruriye ibyiwe Amen. byari byaranyazwe. Amen. Aba aramusubije ibyiwe byapfuye, abigira bizima. Ibyo bagira babyice, uyu mama acagira umunezero, aranezerwa, atangura guhimbaza Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyu Amen. mugoroba Data agarura ibyawe. Amen. Uyu mugoroba Data agarura ibyawe. Amen. Umwami agarura ibyawe byanyazwe. Amen. Byose bigaruke. Amen. Kandi nagufitiye itangazo rivuga ngo Imana twaje gusenga ikugarurira ibyawe, kuko umwami twaje gusenga Amen. ntabwo ari umwami Salomo, si Amen. umwami Dawidi, Amen. si umwami Nebukadineza, Amen. si umwami Yehoshafati. Amen. Umwami twaje gusenga ni umwami w'abami, ni Hallelujah. Data wa twese, Hallelujah. uw'imiryango yose yo mu isi yitirirwa. Amen. Uwo niwe twaje guhimbaza, uwo niwe twaje guhimbaza muri kino kibanza. Amen. Uyo, oh, ni Yesu Kristo Umunyanazareti, umwana w'Imana nzima. Ntiyiteguye kugarura ibyawe gusa, ariteguye no kugarura iby'umuryango wawe, ariteguye no Amen. kugaruza ibyiza by'igihugu twanyazwe. Hari ibyiza by'ibitoro, hari ibyiza by'amadovize, ariteguye kubigarura, ariteguye kubigarura, ariteguye kutwubakira, ariteguye kutwubakira. Amen. Ariteguye Amen. kugarura ibihe byiza byo kubaka. Amen. Ibyo yatuvuzeho ku bwiza bwo hanyuma bw'iyi ngoro buzorushiriza kuba, birabaye, birabaye. Amen. Birabaye. Amen. Birabaye. Erega igihe Yoshafati yategwa n'ibihugu bitatu, yavuze ngo yemwe, yemwe, mwizere Imana mubone gushikama, mwizere n'abavugishwa mubone gutsinda. Acabwira abaririmbyi ati shirako birabaye, birabaye we, birabaye, ibyo Imana yatuvuzeho birabaye. Birabaye, birabaye we. Egome. Egome. Yatuvuze ko Uyu mugoroba birabaye. Egome. Birabaye, ibyo Imana yatuvuze ko birabaye, birabaye, birabaye. Ego. Birabaye. Egome. Ibyo Imana yatuvuze ko Yo. birabaye. Urashobora gushimira Imana hamwe natwe. Imana yatuvuze ko birabaye, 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 ibyo Imana yatuvuze ko birabaye. Haleluya, haleluya. Amen. Ubuzima bwawe bwo kore buragaruka. Amen. Ubuzima bwawe bwo kore buragaruka. Ego. Ibyawe biragaruka. Ego me. Ibyawe biragaruka. Ego. Haleluya. Amen. Hari umugabo umwe yitwa Dawidi. Usomye muri Samweli wa kabiri igice cy'icenda cyose, ntitwirirwa turahasoma. Haleluya. Amen. Umwami Dawidi amaze kwima ingoma, ngo arabaza ngo mbega nta gasigarira kariho mu muryango wa Sawuli kugira ngo ndakagirire neza, ngo ku bwa se Yonatani, ngo ku bwa Yonatani? Baramubwira ati mwami, uwuzi ibyo kwa Sawuli ni umugabo umwe gusa yitwa Ziba. Aravuga ngo gende mumuhamagare. Haleluya. Igihe cy'umwami Dawidi, umuntu ari mu bibazo bamutwaye i Lodebari kwa Makiri. Uvutse uri kimuga, bakurangurana i Lodebari, ntiwajya i Yerusalemu, baca bagutwarayo. Haleluya! Mefibosheti ibyizigiro byari byaraheze. Mefibosheti ntabyo yari azi ko bizogenda, yari azi ko ubuzima bwiwe buzohera i Lodebari kwa Makiri. Ariko icyiza, haleluya, icyiza cya Yonatani cyamushikanye ku kirimba. Icyiza wakoze muri kino kibanza cyo gutangira ingoro kizokwinjiza ahantu. Haleluya! Amen, amen. Iri sezerano, iri sezerano ryishe itegeko. Itegeko ryari rihari ryavuga ngo ikimuga cyose, uwumugaye wose, direct Lodebari. Ariko isezerano ryakuyeho itegeko. Haleluya! Amen. Abanyamasezerano mumubwire ngo amen. Amen. Abanyamasezerano mumubwire ngo amen. Amen, amen, amen. Reka ndakubwire, icyiza cyawe kizokuraho itegeko. Muri ino si hariho amategeko atemerera abantu kurongora. Muri ino si hariho amategeko atemerera abantu kuba bashinga amateka, kuba bakenguza amateka. Hariho ayo mategeko, ariko isezerano rizokwama rikuraho itegeko. Amen, amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Ah, muri ino si hariho amategeko ariko araza ngo utize kaminuza ngo ntuzobe umwungere. Ariko isezerano rizokwama ry'ici itegeko. Amen. Aravuga ati: "Mumuhamagare Ziba." Ngo Ziba ashyitse, umwami aramubaza ngo: "Ni wowe Ziba?" Aravuga ati: "Yego me, ni jewe." Arabaza ati: "Mbega mu rubyaro rwa Sawuli nta wasigaye kugira ngo ndamugire neza ku bwa Yonatani?" Oh, ngo Ziba aramwishyura, aramubwira atariho uwitwa Mefibosheti, ariko, vuga ati: "Ariko." Ariko. Ni kimuga. Ni kimuga, ni umukene. Ah, ariko Ziba we, ninde akubagije ko ari kimuga? Bakubagije mbega arahari? Yo ngo ajya ngo yego arahari, ariko ni kimuga. Hari abantu badashaka gutera imbere, hari abantu badashaka kugubwa neza. Igihe cyose umusore yagushimye, akaba ngo: "Ujye mukobwa namukunze, mbega asengera hehe?" "Asengera muri Emawusi." Ariko iyo ariko muyirondera kwiki? Bakubajije aho asengera setu. Ziba yarazi yuko ikimuga kidashobora gushika hehe? Gushika i Yerusalemu. Ariko umwami ataramubwira ngo: "Wewe nyene utashaka kwaza i Yerusalemu, kenda umuprotokole umukure Lodebari." Amen. Umaze kumukurayo umuzane. Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Ngo Ziba acaragenda, ngo ashitse i Lodebari kwa Makere, arahamagara ati: "Mefibosheti we, ngwino." Mefibosheti aramubaza ati: "Untwaye hehe?" Aramubwira ngo: "Mfalme anakuita." Umwami araguhamagaye. Haleluya! Amen. Umwami araguhamagaye. Agize ngo arasohoka, ageze kuri frontière, ageze ku rubibe, barati: "Weye, weye, we, unaenda wapi? Weye, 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 subira inyuma." Wa wundi atashaka ashika ku kirimba, aca afata protocole, aca aceka umuvugizi ati: "Mwitonde, umuntu amuhamagaye n'umwami." Oh, baca bati: "Mufarume, bandanye urugendo, uzotwibuke niwashikayo." Haleluya! Agezeho yinjira ku kirimba, bati: "Wewe, wewe, ugiye hehe nubwo ari ubumuga?" Ati: "Mwe mwitonde, umwami aramuhamagaye." Haleluya! Ziba acacikana Mefibosheti ku kirimba c'umwami. Imana ihage cyubahiro. Amen. Imana ihage cyubahiro. Amen. Muntu w'Imana uri muri kino kibanza, Amen. ineza yawe izogushikana aho utokwishikana. Amen, amen. Ugutangira umwami kubw'inyubako Amen. bizogushikana aho utokwishikana. Amen. Hari ibyiza, oh, hari ubushobozi bw'ibyiza Amen. amasengesho adashobora kwishura. Hari ibitangaza bikorwa n'icibutso cy'uko watangiye umwami. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Uyu Ziba ntiyashaka ko, ntiyari yiteze ko Mefibosheti yogera ku kirimba, ariko acarahashika. Amen. Imana ishimwe. Nagira mbwira umuntu wese ari muri kino kibanza: kora ineza wigendere, kora ineza wigendere, utaravye aho usengera, utaravye ku isura, kora ineza wigendere. Ico cyiza kizogukwirikirana, gikurikirana uruvyaro rwawe ku magenerasiyo n'amagenerasiyo. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Mupapa uri ngaha, mumama uri ngaha, kora ibyiza, ibyo bizoshikana umwana wawe kure. Amen. Ibyo bizokuraho itegeko. Birashoboka ko papa wawe na mama wawe bakoze ikibi, ntacyo bitwaye, ariko biciye ku mubyeyi w'impwemu birakunda, birashoboka ko icyiza cy'umubyeyi w'impwemu kikuvugira mu bwami bw'Imana. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Dawidi aramubwira ngo: "Uno munsi nibutse ineza ya papa wawe Yonatani, Haleluya. nico gituma ngira ndakugirire neza." Haleluya. Amen. Bantu b'Imana, reka kuronderera icyubahiro mu kugirira nabi abandi, reka kuronderera icyubahiro mu marira y'abandi, reka kuronderera icyubahiro cyangwa umunezero mu marira y'abandi. Imana ibabarira umuntu wese. Oh, bana neza n'abantu bose, bana neza n'ababanyi n'inshuti n'abagenzi. Ibyo bizogushikana i Yerusalemu, bizogushikana ku mugwa mwiza, bizogushikana mu kibanza cyiza, bizotuma ibyo byiza bikuvugira. Lazaro ntabwo yazuwe n'amarira ya Marita, ntabwo yazuwe n'amarira ya Mariya, ariko yazuwe n'ibyiza yakoreye Umwami Yesu. Hallelujah. Tabita ntiyazuwe n'amarira y'abapfakazi n'imfubyi, ariko yazuwe n'ibikorwa byiza, n'ibikorwa byiza yo yakoreye imfubyi n'abapfakazi. Gira neza wigendere. Imana ishimwe. Amen. Ziba yaramubwiye ngo: "Umwami ni waguhamagaye." Haleluya. Amen. Matayo 11:28, Yesu aravuga ngo: "Nimuze kuri jewe abarusha n'abaremerewe, ndagira gute?" Ndabaruhura. Muze kwande? Kuri Yesu. Uwo Yesu niwe yaduhamagaye umugoroba. Amen. Niwe yaduhamagaye umugoroba. Amen. Yiteguye kugarura ibyawe byanyaze. Amen, amen. Yiteguye kugarura amagara yawe. Amen, amen. Yiteguye kugarura ubuzima bwawe. Amen, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umwami arabaza Mefibosheti ati: "Ni wewe Mefibosheti?" Aravuga ati: "Egome, ni jewe." Aramubwira ngo: "Uhereye uno munsi, ibyari bya sokuru wawe n'ibyari bya papa wawe," abibwira Ziba, ngo: "Byose ndabigabiye Mefibosheti." Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mefibosheti yaraye ari mukene, abyuka ari mukene, yirirwa ari mayibobo, ariko agorobeza ari ziranotse. Yo, birashoboka. Amen. Birakunda kushobora kubyuka igitondo kimwe ugasanga byose Yesu yabigaruye, Yesu yabigaruye, Yesu yabigaruye. Ineza ya Imana ishimwe. Amen. Imana ihabwa icubahiro. Umurozi yakuroga, Imana imukwereke. Umurozi yarakubujije amahoro, nari mvuze ngo Imana imukwereke. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Ngiye kugaruza ibyanje. Ugiye kugaruza ibyawe. Amen. Tugiye kugaruza iby'ishengero Amen. irya Emawusi, Amen. ishengero ryo muri rusange mu gihugu cacu. Amen. Tugiye kugaruza ibyacu byo mu gihugu. Amen. Ibyiza twanyaze byose tugiye kubigaruza. Hallelujah. Urashaka kugaruza ibyawe? Urashaka gusenga ugaruza ibyawe? Garuza amagara yawe. Iyo ngwara si ubuzima bwawe, iyo ngwara yavuye ku mugwanizi. Garuza amagara yawe mu ijambo rimwe cyangwa amajambo abiri. Garuza ibyawe, ibyawe nibigaruke, ibyawe nibigaruke, ibyawe nibugaruke, ubuzima bwawe bugaruke, amahoro yawe agaruke, umunezero wawe ugaruke, amahoro agaruke mu rugo. Karabaseketerebaya atopelegedeya. Satani yarishe ibyawe mu myaka n'imyaka, ashobora kubyica imyaka 30, ariko isengesho ry'umunota umwe gusa rikagaruza ibyawe, rikagaruza ibyawe. Oh, rabagaya. Meteperegere. Menegedosa. Ibyiza byose. Manegedi Ubuzima yalagada. bwacu. Umugwanizi yanyaze. Ya Abadayimoni manegedosi banyaze. yalama. Abarozi banyaze. Abapfumu baranyaze. Ibyo byose Ay, turabigaruje. ay. Turabigaruje mu izina rya Yesu. Haleluya. Turabigaruje mu izina rya Yesu. Mantalakata. Turabigaruje mu izina rya Yesu. Shalegedebelegedia. Ubuzima bwawe bwo kure Ay. buragaruka. Shakatata. Ubuzima bw'igihugu buragaruka. Mendiyelegede. Mu izina rya Sopelega. Yesu. Maneneme. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibyiza abanyazwe byose bigaruke mu izina rya Yesu. Oh. Urashobora kuba uri muri kino kibanza waranyaze ibyizwa by'agakiza mu buzima bwawe, urazi ko utarakira Umwami Yesu. Ngwino wakire Yesu kugira ashobore kugarura ibyawe. Umuntu ari muri kino kibanza avuga ati: "Jewe uyu munsi ndahisemo kwakira Yesu, ndahisemo kumugira inshuti yanje." Aduze ikiganza ahari, aduze ikiganza ahari. Yesu ashaka kugarura ubuzima bwawe, Yesu ashaka kugarura ibyawe, ashaka kugirira neza. Ndabasabe muze muri rukanga nk'abantu Amen. baje gutora ibyabo Amen. babyaranyazwe. Amen. Ngwino za muriruka. Amen. Ngwino wakire Yesu. Amen. Ngwino wakire Yesu. Amen. Ngwino wakire Yesu. Amen. Ngwino zuriruka. Amen. Zuriruka. Amen. Wakire Amen. ibyawe. Amen. Ningo wakire ibyawe. Amen. Zuriruka. Amen. Amen. Abahizi baze bariruka. Amen. Ngwino. Amen. Ngwino, ngwino, ngwino Amen. kuri Yesu, ngwino Amen. kuri Yesu, ngwino Amen. kuri Yesu. Amen. Ngwino wakire Yesu. Amen. Ngwino wakire ubuzima.